Муома оройуонугар үөрэхтээһин тэриллибитэ 85 сылын бэлиэтээтилэр. Бу үөрүүлээх даатаҕа даҕатан, көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ бастакы үөрэх кыһата төрүттэммит сылыгар аналлаах дьоһун тэрээһиннэр буоллулар. Кристина Кривошапкина салгыыр. Муома орто оскуолата оройуоҥҥа үөрэхтээһин тэриллибитэ 85 сылын бэрт тэрээһиннээхтик бэлиэтээтэ. Манна сүүһүнэн выпускник мустан оҕо саастарын кэрэ кэмин ахтан-санаан ыллылар. Биһиги биэһэн сыллаахха бу Муома орто оскуолатын бүтэрбиппит, онно биһиги 28 этибит. Саамай элбэх выпуск этибит. Уже биэһэн сыл ааһа охсубут. Дьоро күнүнэн оскуолабытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Билигин да үлэлии турар оскуола дьиэтин туттарбыт директорбыт Саркомов Егор Егорович сааһыгар сүбэ суох чиҥ куолаһынан эҕэрдэ тыла эппитэ барыбытын долгутта. Бу күн араас кэмнэргэ директордаабыт дьоммут кэлбиттэрэ үөрүүнү үксэттэ. Биһиги оскуолабыт педагогическай коллектива оччолорго наһаа күүстээх уонна олох наһаа үчүгэй учууталларынан хааччыллан үлэлии турар оскуола этэ. Мин саҥа үлэлээн эрэр киһиэхэ күүс-көмө бөҕө буолбуттара, сүбэ-ама бөҕө биэрбиттэрэ. Үлэлээбит оскуолаларын, үөрэппит оҕолорун үөрүүлэрин үллэстэ Дьокуускай куораттан учууталларбыт кэлбиттэрэ биир туспа кэрэхсэбили үөскэттэ. Үөрэппит оҕолорум бары үчүгэй үөрэхтээх, үлэһит, дьиэ-уот тэринэн, ыал, мааны ыал ийэлэрэ, эбэлэрэ, эһээлэрэ буолан эрэриттэн туох да сүрдээҕин үөрэбин уонна долгуйабын. Бииргэ түмсүүттэн күүс-уох ылынан, оҕо саастарын кэрэ кэмин ахтан-санаан, выпускниктар инникитин да кырдьаҕас оскуолалара үөрэх үтүө кыһата буолан ыҥыра-угуйа туруохтун диэн тарҕастылар.